Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang gohlom-gohlom beudôh saho ka jeuet siap-siap tapajoh saho. Jeuem ka poh 2, singoh 3 ka, gohlom masak jeuet beudôh ju, nyan urusan ibu-ibu. Jadi urusan masak urusan ibu-ibu, urusan pajoh urusan bapak-bapak. Nah, jadi dalam hal nyan ingin taneuk bri thèe nyang bahwa uroe nyoe geutanyoe teungoh tareuncanakan tasantuni aneuk yatim bak tanggai, bak 28 lah. Padum? Bak tanggai? 18. Bak 18. Tanggai 1 Mei. Bak 18 Ramadan kan. Keunong tanggai 1 buleuen 5. Insya Allah. Nyang tabutuhkan dana uroe nyoe sekitar 10 juta. Alhamdulillah, ka na itamong bak bendahara Peutrang sekitar 900 sekian. Alhamdulillah. 980. Jadi mudah-mudahan bila geutanyoe na keulebihan raseuki, taci geurak bacut-bacut, nyoe untuk pertama kali daripada geutanyoe Peutrang. Jadi, tabi thèe kepada banmandum jamaah, jamaah Peutrang nyang ka sering taikot-ikot pengajian online, nyang barokon tiep malam, nyoe keuh ka lheueh pernah tabeuet-beuet, kan? Mungken ka tateumeung bacut-bacut sapeue ileumèe teuh teuntang nyan. Maka uroe nyoe geutanyoe taci praktek langsong teuntang ileumèe-ileumèe nyang ka tateumeung. Ha, meunan. Jadi bagi geutanyoe mandum, terutama that para jamaah online pengajian Peutrang, baik nyang na di Aceh dan di luwa Aceh, mari tasisihkan bacut harta teuh, nyoe keuseumpatan bagi geutanyoe ureueng nyang beriman, nyang bahwa geutanyoe keuseumpatan buleuen puasa. Karena buleuen puasa adalah itamong buleuen nyang gèt, buleuen nyang peunoh beurkah. Jadi setiap tameuseudeukah balasan jih meulipat ganda. Maka uroe nyoe supaya nak timoh keuikhlasan até geutanyoe, mungken-mungken meunyoe untuk peue laén agak ragu-ragu teuh, tapi lôn tuan rasa meunyoe untuk aneuk yatim hana lé rasa keuraguan, pakon? Karena memang nyan sebagai, payah tapeugah, keuwajiban bak geutanyoe, adak cit hana tapeugèt seucara lagèe nyoe, nyang pasti aneuk yatim tiep uroe jih meusti beuna keupedulian bak geutanyoe, beu cit geuyue kalon-kalon sabe. Maka alhamdulillah, mungken meunyoe untuk tapeugèt seucara pribadi sidroe-droe teuh, hana meucukupi lah takheun. Na hal-hal nyang teupeunténg laén, karena biaya hana mungken tajok 1000, 2000 kan. Tapi deungon beureukat keurjasama geutanyoe ramé-ramé, walaupun bacut-bacut teusapo, deungon beureukat ka ramé takeurjasama, leubeh-leubeh geutanyoe jamaah nyang na dalam Peutrang, meunyoe takalon bak halaman hampir meucapai puluhan ribu, artinya ka na 5000. Meunyoe takumpolkan 1000 sapo mantong, 10.000 sapo mantong, ka luar biasa péng. Nah, nyoe lôn na sajan, Faisal, Faisal Pak Dan. Gèt, insya Allah, ya, takana sajan nyang kapah. Ya, meunan di cara jih taci. Kadang-kadang na seubahagian ureueng hana HP geuh, ti hana geuteupeue, tapi thèe lé geutanyoe nyang na HP, nyang bahwa geutanyoe teungoh tareuncanakan tasantuni aneuk yatim. Kadang-kadang deungon beureukat, walaupun uroe nyoe takalon dana nyang meuhabiskan rhah 10 juta, tapi adak jeuet Bék tapadai ateueh nyan. Ha, beuna ureuëng kheun lam kawan. Teungku bék 10 juta tapeuhabéh nyan jeuet. Ha, kiban cit, aneuëk yatim sidroe-droe 2 juta jeuet tajok pakon. Nak mewah uroe raya jih jeuet. Ha, beuna ureuëng kheun. Ataupun beuna ureuëng laju geukheun jok, "Teungku, nyoe talông 500, 1 juta nyoe sidroe aneuëk yatim bék neuweuek-weuek." Jadi meunyoe na aneuëk yatim nyang tatarget padub droe eunteuk, beuna ureuëng kheun jih dudoe nan po. Nah, meunan meunyoe han sép ka keuh payah tapadai. Adak jih keumewahan aneuëk yatim nyoe beuleubeh daripada keumewahan geutanyoe. Ha, meunan jih geuyue kan. Munzir Otong hadir, insya Allah. Ha. Ka lheueh sawoe, gohlom. Ha, santai lé bék awai that piôh sawoe, awai that deuk, teungoh payah tapajoh bu lom cok uroe. Gohlom cok uroe ka deuk nyang keu awak nyoe kan. Insya Allah. Nyang keumeunan, di nyang tarencana nyoe adalah teumasok nyang memang geuanjurkan geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Jadi, Nabi geuanjurkan geutanyoe geuyue peduli kepada aneuk yatim. Maka, meunyoe untuk tapeduli secara pribadi, sidroe-sidroe ateueh, hai, nah, hai tapeduli, hai tapike tanyoe. Karena pakon? Mungkin orot keucukupan geutanyoe hana meumada. Nah, kan? Tapi dengan berkat takeureuja sama ramé-ramé ateueh nan umat beragama, umat ureuëng nyang beriman, takeureuja sama walaupun bacut-bacut sapo, dengan berkat ramé-ramé, maka jeuet takeureuja. Nyan meunan. Ci cuba-cuba geutanyoe cép-cép, kan? Ileumé ka lheueh na. Ha, geutanyoe sebagai ureuëng beriman. Ha, ureuëng beriman, ureuëng nyang beutôi-beutôi akui, beutôi-beutôi patéh yakini, ha, teuntang rukon nyang nam, rukon iman, kan? Ha, meunyoe biet memang geutanyoe ka tapatéh, ka taakui, ka tayakini, ha, rukon nyang nam, ha, keu syarat dalam udeb geutanyoe, rukon nyang limong jeuet keu syarat dalam udeb geutanyoe, maka, ha, salah satu jih geutanyoe kan harus tameununtut ileumé. Uroe nyoe geutanyoe ka lheueh tatuntut ileumé. Ka lheueh tabeuet. Ka lheueh geupeurunoe bacut sapeue lé gurée. Tang tanyoe cara beramal segala macam. Sungguh amalan-amalan laén ka pernah tapeubuet. Dan alhamdulillah, sukses tapeubuet. Seumayang, puasa uroe nyoe, boh jakeuet, kata keuwajiban-keuwajiban nyang geupeuwajéb. Sukses, selesai. Tapi kan mantong ragu tu tentang rasa kasih sayang, rasa peduli. Ragu tu. Di saat geutanyoe hana kasih sayang kepada sesama, leubeh-leubeh pada aneuk yatim, yatim piatu, meragukan amal-amal ibadah nyang laén. Nah, tidak geutanyoe lé Allah Taala ureuëng tu. Maka di saat walaupun tanyoe teungoh taberamal teuntang amal nyang laén, watée geutanyoe geukira dalam golongan ureuëng nyang kriet, kasih sayang Allah hana meurumpok keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng ahli ibadah umpamanya, kriet hana kasih sayang Allah, karena maka keuneuk geuteurimong ibadah geutanyoe nyang laén, maka teumakot sia-sia. Maka mari geutanyoe peuleumah bak Allah. Ya Allah, lôn beutôi-beutôi ureuëng nyang mempunyai kasih sayang kepada sama umat. Leubeh-leubeh, ya Allah, lôn kepada aneuk yatim. Aneuk yatim nyang bahwa aneuk kamoe, ya Allah. Ya Rasulullah, aneuk yatim nyan aneuk kamoe. Meunyoe ka hana lé ureuëng laén, bah kamoe ka beudôh. Coba, walaupun hanya dengan dana 10 ribée, kan? 20 ribée, 11 ribée, 5 ribée, 10 ribée, terserah. Nah, yang penting, geutanyoe lam até tu sebagai ureuëng beriman, ureuëng nyang Islam siap untuk membantu antara sesama. Ya, Bu. Nah, sedikit mungkin pelajaran kepada lôn tuan yang sama. Kadang-kadang jeuet neuamalkan lé ureuëng droeneuh. Coba. Nyan list donasi nyang ka lheueh tapeugét. Na list donasi ateueh. Ka lheueh lôn tuan peuék. Nyang tabutuhkan dana uroe nyoe 3 juta, leubeh hana masalah, leubeh dana tateumeung, alhamdulillah, kemewahan untuk meurasaki kepada aneuk yatim. Oh, nyang penting dum ukuran nyan tapeunah. Tak pajoh bu sawo Abu. Oh, memang kira bu meuseue aneuk yatim hana göt mewah lom. Bu sawo hana payah hari. Puasa thom. Hana meurasa lom. Hai péng dan peujamé aneuk yatim, sang-sang cit aneuk yatim, tanggai 18 nyoe gai peureulée. 18 puasa tok peureulée makanan, peureulée biaya, peureulée nafakah keu jih. Adak jeuet lom tiep-tiep uroe beujeuet tapeugöt awaknyan. Beujeuet tabantu awaknyan. Ha, cuman kan hana mungkin keuneuk keusanggupan, mungkin mantong ubit untuk tapeuduli awaknyan tiep uroe. Paling tidak tapeudulilah tiep buleuen ataupun na sithon. Walaupun untuk buleuen thon nyang laén, thon buleuen nyang laén jih seumeudeuek. Nah, karena gohlom, insya Allah, meunyoe ka ramé-ramé tatem tu, ka tatem peubeudôh. Nah, nyang singoh ka jeuet. Nah, tiep uroe geutanyoe akan tapeugöt paket harian keu awaknyan. Walaupun tiep uroe meuteumé saboh dua boh rumoh. Nah, bah. Tajiutamakan keu awaknyan dibandingkan keumewahan keudroe. Nyan baru lagak. Uroe nyoe geutanyoe hana teukeudi untuk tabantu nyang leubeh mewah, hana. Pasti ureuëng geutanyoe, bék tapeugah tiep uroe, tiep buleuen na tabloe bajée barô. Meunyoe tiep buleuen tabloe bajée barô, tiep buleuen. Man bajée nyang ka lheueh tabloe awai nyoe kan ka hana tapakai lé nyoe, pakon ka na bajée barô. Musti mantong lagak-lagak. Berarti. Lôn tuan peurasa lé. Lôn tuan kalon, lôn na aneuk miet saboh i rumoh. Nyan bajée nyang ka tabloe buleuen nyang ka lheueh hana cueng lé jih, buleuen nyoe. Padahai mantong lagak. Tapi bajée aneuk yatim, icok bajée thon nyang ka lheueh. Thon nyang ka lheueh mantong ipakai keu thon nyoe. Tapi mantong siap. Maka geutanyoe siap droe na. Tanyoe na aneuk miet rayeuk-rayeuk, bajée hana lé, tapi mantong lagak. Tarah beuleh, tageusok beulagak, taboh minyeuk-minyeuk wangi. Ha, tacok, tasumbang keu awaknyan. Nyoe titip meulalui kamoe jeuet. Ha, teungku kamoe hana muphom laén nyang na bajée-bajée awai, bajée tuha kiban. Jeuet. Ha, taservis beugöt bajée nyan, tajok keu awaknyan. Lumayan kan? Uma hana jijok, ungku ngieng malée, hana jijok bajée-bajée tuha nyan, bloe bajée barô. Tajok bajée barô, itu nyan lheueh hana jijok bajée tuha, bajée barô, bajée tabloe. Tapi tu na hana jijok. Di sinan tu kita yang bermasalah. Pada pikir droe amal, droe laén, bocah. Kasih sayang geutanyoe kepada sesama hana, apa leubeh-leubeh kepada aneuk yatim. Hana kasih sayang, laén duek kasih sayang Allah kepada geutanyoe. Diterima ngon mata nyang laén nyang ka taandalkan hebat. Nyoe nyang teumaksud. Ha, maka uroe nyoe paling tidak geutanyoe, ha, na geuh nyoe postingan-postingan nyang teungoh nonton, nyang bèk sekedar nonton. Neucoba bagikan, kadang memang bermanfaat tu. Karena lôn na padub-padub uroe ureueng setelah tapeugöt lé, geupeugah di ureueng nyan, "Alhamdulillah, Teungku, kamoe ka beurukon, ka ingin lagèe nyan, tapi han sanggob." Uroe nyoe karena ka pakat ramé-ramé, insya Allah, ya. Nah, meunan. Hana mangat tapajoh bu sawo meunyoe untuk aneuk yatim gohlom thèe. Kon nyoe wali. Tapi cuba, untuk tapeugöt tiep uroe, tiep watèe keu awaknyan mungken han sanggob. Tapi beukana reuncana uroe nyoe untuk tapeugöt lagèe nyan cara, untuk taselidiki pat teuh aneuk yatim nyang memang membutuhkan teunaga, pikiran, doa dan dana bak geutanyoe untuk jih. Nah, karena lôn watèe lôn baca bak lôn dudoe, ternyata dasar timoh keujahatan adalah bak ureueng gasien, leubeh-leubeh bak aneuk yatim. Pakon? Uroe nyoe awaknyan susah mantong ubeut-ubeut, mantong manyak-manyak ubeut-ubeut nyoe susah. Watèe susah uroe nyoe, singoh di saat jih ka dewasa, ka muda, ka rayeuk, ijih sabe-sabe lam susah, idéh tapeugah nyan kon lé aneuk yatim, pakon ka muda. Nyang ubeut-ubeut hana tapeuduli. Nyang ka rayeuk tapeugah kon lé aneuk yatim jih, ka siap mita. Óh watèe jih hana ituho tajok, karena sikula tan, beuet han, biaya hana pat cok, inoe lah teujerumus keupada buet keujahatan. Ha, Peue nyang geularang, nyang peurtama geularang lé agama, nyang keudua geularang lé peumeurintah. Ih, karena hana jiteupeue tajok. Ini jak keureuja jih, oh, ilakée ijazah, peue ijazah SMA meunyoe SD dah. Oh, ini jak beuet, sapeue anjeuk ima lé ba na itu. Karena pakon? Teulantar watée ubeut. Geutanyoe hana tapeuduli. Jadi nyang ka rayeuk tapeugah kon lé aneuk yatim. Nyang ubeut hana tapeureumeun. Uroe nyoe le hana tapeureumeun. Tingkat SD, SMP hana tapeureumeun. Oh, watée ka lulus pada nyan, jih seumiké keudroe, oh, peue kupike mak droe ku. Daripada maté deuk ku. Daripada han kuteumé sôk bajée, hana kuteumé nikmati donya. Jipeulakulah buet-buet jih. Ha, reuloh singoh kon tingkat reutak geutanyoe. Nyoe peudeueng teuh. Tanyoe ka dewasa, ka tuha, uroe nyoe lôn ka 40. Ha, reuloh lé lôn. Pakon ka tuha ku, pakon maté teuh. Nyang reuloh tu, aneuk geutanyoe dan cucoe geutanyoe. Soe nyang reuloh? Gara-gara aneuk-aneuk miet nyang hana tapeuduli uroe nyoe. Jih rusak singoh, rusak aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe tapeubeuet. Taolah sementara beusukses di dia macam, direuloh lé awaknyan. Uroe nyoe, dit ureuëng nyang lam sikula manyang, dit ureuëng nyang lam beuet manyang, geujak tarek ureuëng nyang ka reuloh untuk geupeugöt. Tapi, cukôp le aneuk miet lam beuet, aneuk miet lam sikula ditarek untuk dipeureuloh. Meunyoe hana patéh, indai malam wék-wék warong, peue peugah awaknyan, ibeuet ataupun itinggé, ataupun ipubuet buet maksiat laén. Dum bagi lôn, aneuk miet nyang göt. Ya, meunan. Jadi, jemaah banmandum, mari geutanyoe di buleuen Ramadhan, buleuen nyang göt, geutanyoe meuhayal, geutanyoe coba taseulidiki balek pat keusalahan-keusalahan geutanyoe. Rot na. Bèk tapeugah geutanyoe dari awai, dari jameun ka lagèe nyoe, hana can sagai. Hanco that program droe, peue nyang kupeugah. Pakon? Kadang-kadang memang kasih sayang geutanyoe kepada sesama, leubeh kepada aneuk yatim, hana trok keunan lom. Hana tapeuduli, maka wajarlah gadôh kasih sayang Allah pada geutanyoe. Maka peue nyang tapeugöt mungken hana trok, hantom peunah tarasa nikmat ateueh nyang tapeubuet nyan. Sang-sang peue nyang tapeugöt sampah, pane paih. Maka coba diupah uroe nyoe deh, taci balek. Taci peugöt keureuja sama geutanyoe walaupun seudikit, daripada geutanyoe untuk tabantu awaknyan. Nyan meunan kan? Nyoe mangat uroe nyoe, watèe geutanyoe meusawo tabeudôh tapajoh bu, na teumon bu bunoe tabloe bungkôt beuklam cukôp mangat tatagun takeubah keu sawo. Coba tajak pareksa inoe hat tajak bak rumoh-rumoh aneuk yatim, rumoh ureueng gasien, ureueng fakir, peue ta lé pajoh nyan. Na takalon uroe nyoe teungoh viral mata boh nyan tu. Geureubôh boh pila, pila ngon u, peuteumon buka. Iya, isu wong laju udeb na. Geutanyoe cundoi, geutanyoe na buah-buahan, na macam-macam tu lah. Teumon buka nyang hana taduga, hana tasangka. Tapi cukup sedih awaknyan udeb buleuen puasa, lheueh teundeuk hana pajoh sapeue pih. Susah. Tapi nyoe hana teuingat. Nah, coba, bila peureulèe beungoh-beungoh geutanyoe tabloe makanan mangat-mangat takalon, watèe sawo teuntèe ka ibeudôh awaknyan. Aneuk-aneuk rumoh-rumoh ureueng fakir, rumoh aneuk yatim. Tiep kontrol, tiep beungoh, tiep beungoh, ataupun tiep seupôt saja. Nah, coba. Ini leubeh-leubeh lom lagèe nyoe. Geutanyoe ureueng-ureueng beuet, ureueng beuet ilmu. Na ileumèe daripada kita sapeue. Nah, talakèe tamita beuna kasih sayang Allah kepada geutanyoe. Cara jih melalui geutanyoe. Tetap beuna kasih sayang kepada sesama, leubeh kepada aneuk yatim lom. Nah, nyoe keuh, mungkin sedikit, mudah-mudahan, deungon pertemuan geutanyoe kali nyoe, insya Allah, singoh terbuka geutanyoe untuk jeuet tapeugöt acara, beuseuleusai acara nyoe. Leubeh-leubeh meunyoe takalon lagèe nyang lagèe lôn peugah bunoe, na peue-peue mungken nyang jeuet tasumbang di rumoh, meusti bantu di watèe sapeue. Nah, oi lôn teungku hana pèng na bru, oi lôn teungku hana ngon kubloe nyang barô, nyang second. Alhamdulillah, nyang penting tapeuna. Nah, singoh insya Allah tadi kalon, ureueng nyang pertama geutanyoe dalam grup putra, jamaah dalam grup putra. Nah, tadi kalon, sejauh mana kepedulian geutanyoe kepada sesama, leubeh-leubeh kepada aneuk yatim. Dan di kehidupan nyang coba geutanyoe ajak ureueng-ureueng gampông, masyarakat geutanyoe nyang ka pernah geuikot pengajian di gampông-gampông, tapi hana HP untuk nyang geudeungoe bahasa-bahasa ataupun cerita-cerita program geutanyoe nyoe. Meusti peutrok-peutrok meusti sampaikan. Nah, maka alhamdulillah, Mudah-mudahan deungon beureukat ibadah-ibadah geutanyoe nyang laén tapeubuet, deungon sabab karena tagrak program untuk peduli kepada aneuk yatim. Insya Allah, Allah akan sayang geutanyoe dan teurimong amal ibadah geutanyoe nyang laén. Jadi, seulamat tapayoe saôh bagi geutanyoe nyang ka jaga, nyang gohlom-gohlom jaga, ka seulamat deungon. Teuma peugah lôn, peugah mandiro. Nah, meunan keuh ilée silapeh, insya Allah, watée kali nyang laén bersama kembali. Nah, leubeh kureueng, kadang na kata-kata nyang salah, nyang hana sopan, bahasa kureueng adab, ilôn tuan lakée meu'ah beurehat. Dan Allah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.